Yo, andisayihleki bethunani uSimphiwe Ngwabe uhamba nathi ngomgca akasiyekanga tu sana sizi YouTubers. Njengoba umama ke ethula yena, hayi unyana yakhe sana akathulanga. Molweni ndanamkela kuMangobhozi TV. So ke masibe nenze ivideo apho uMangwabe bethe happy birthday kwenye intombazana. So ndathi hey, I wonder ayingomntana kena because the last time we happy birthday emntwini which was unyana wakhe uSimphiwe, it turned out uba unomntana before abasibaziyo. So ke uSimphiwe ke sambona enza screenshots encokola ke noSiphokazi lo. Apparently ke uSiphokazi ayingomntana kaMangwabe, ngumntana kasister wakhe. So wa screenshota ivideo yam wafaka pha bethetha ke esithi kuSiphokazi welcome to our world. Inoba ke le world yoba sithina senze videos ngabo. I was not the only one ke oye wabekwa nguSimphiwe ku-Instagram stories. uSimphiwe uye wafaka Ntando Mdletshe. Ntando Mdletshe has a channel ebizwa Reality Buzz TV ebenze ivideo about uSimphiwe being on Uthando Nesthembu because after we found out uba kanti uMangwabe unomntana sathi hey hayibo zange samthiche kuzo zonke seasons kaThando Nesthembu. And then ke ngoku uNtando wathi hayi ku season 1 wayekhona guys ngokutyana xa uMangwabe wayethenga iTV for kokwabo. Then ke wafaka le picture ke nibonayo. So uSimphiwe uye waresponda wathi no ayinguye lowana ngu-cousin wakhe njengoba nibona apha esithi what the F, I've never appeared on the show. She's saying that's me but u-cousin wami lona. Okay, let's say imina ke liphi ilantuka izinyo lami lesiliva. So ke uye wambeka ke uNtando kwi-Instagram stories zakhe uSimphiwe, meaning ke uyasibukela okanye uyaziboniswa izinto zethu. Bakhona ke nabantu ku-comment section abathi hey uSimphiwe naye yi-monitoring spirit ngoba uyayazi yonke into ethethayo apha ku-YouTube. So ke itsho into bethunane akasiyekanga tosana uSimphiwe uyasi-screenshota azibeke pha kwi-Instagram stories and uyayazi ba since esazi basizi monitoring spirits sizambona ephendula. Anyways ke utsho ke uSimphiwe uba yena zange waba kuThando Nesthembu, so ayinguye ke lowana. Bendikhona ke nam phantsi kwala video ebiyenziwe nguSister Ntando ndathi hey ndizayojonga, kodwa ke bendingekayi ke uphinda ndibukelele episode ka season 1 to verify uba nguSimphiwe or not. Anyways, inkosi kakhulu ukuthi libukele le video. Ndanibona kwivideo landelayo. Bye.